Aruba awe nos ta para den e santana di Sabana Basora. Esaki ta riba un yamada di un preocupacion di un of otro familiar cu tin nan ser keri dera aki den na Sabana Basora. Nan ta tuma nota cu awor aki tambe mi no sa kico ta pasando pero ta drenta cu brommernan den e santana y ta haci fever ki den lagando yen di marca den e santana. Esaki ta un preocupacion cu ta reina di parti di e familiarnan ku tin nan ser kerí ki den, ku ta bin bishitá nan, ku ta bin wak graf. Anto tin un par di motosiklista, por ta hóbennan, mi no sa kiko nan ke logra, ki mensahe nan ke manda pa nan amigu òf familiar ku ta derá aki den. Pero e situashon ta ku nan no ta di akuerdo ku bo ta bin hasi falta un rèspèt kompletamente den un santana kaminda mester tin rèspèt. I e defuntu mester sosegá. I ki mensahe bo ta mandando òf ki bo ke logra? Bo ta kere ku e defuntu lo wak bo ku bo bròmer ta hasi fever? Ta un idiotes i un falta di edukashon ta demostrá kon bobo un hende por ta di bin ku un bròmer den Santana, hasi fever i laga markanan atras ku tur e chèns ku bo ta kousa daño tambe na kualke un dje grafnan di un dje familiarnan di esnan ku ta preokupá awe Ku e tipo di weganan den Santana. Mi ta mi ta huntu ku Diego Lugo, Nelson Pita Andrade pa 24 ora dot com.